Arweiniad cyflym y llyfrgell i chwilio am e-lyfr. Chwilio am e-lyfr. Cyn chwilio, byddai'n ddefnyddiol i chi fewn gofnodi'n gyntaf i'ch gyfrif Gmail yn y coleg, oherwydd bydd hyn yn ei gwneud yn haws i chi gael mynediad ar-lein i'r llyfr. Os ydych angen dod o hyd i lyfr gallwch chi ddarllen yn syth, neu os ydych angen gallu cyrchu'r llyfr o adref, gallwch chwilio am fersiwn electronig. Nad oes fersiwn e-lyfr o bob gwersylyf ar gael eto yn y llyfrgelloedd, mae gennym ddewis helaeth. Ewch i'r blwch chwilio ar dop y sgrin a theipiwch eich allweddeiriau. Ar ochr chwith uchaf y sgrin, dewiswch y gwymplen popeth, dewis e-lyfrau ar-lein ac yna clicio ar chwilio. Bydd hyn yn newid canlyniad archwiliad yng nghanol y sgrin i fersiynau electronig yn unig. Byddent yn gymysgedd o e-lyfrau archebwyd gan stafell llyfrgell ac eitemau a lwythwyd o gronfeydd data eraill. Cliciwch ar deitl unrhyw eitem i gyrchu'r llyfr ar-lein. Os ydych am ddewis teitl sydd wedi cael ei archebu gan staff y llyfrgell ar gyfer cyrsiau yn y coleg, ewch i ochr chwith uchaf y dudalen ganlyniadau a chlicio ar Lyfrgell Deunyddiau Electronig GLLM. Yn nawr, bydd y ffenestr ganlyniadau'n dangos y llyfrau sydd wedi cael ei archebu'n benodol ar gyfer cyrsiau yn y coleg neu o gronfa data colegau A, B, Cymru gyfan. Pan fyddwch chi'n gweld llyfr mae gennych ddiddordeb ynddo, cliciwch ar y teitl ac yna bydd dolen yng nghanol y dudalen a fydd yn mynd â chi'n uniongyrchol i'r e-lyfr. Bydd gwefan pob e-lyfr wedi cael ei threfnu ychydig yn wahanol, ond cewch chi ddarllen i gyd ar-lein, ei lawrlwytho yn gyfnod cyfyngedig neu argraffu hyd at un bennod ohonynt. I weld rhagor o adnoddau'r llyfrgell ac i gael help, edrychwch ar y fideos sut i ar sianel YouTube y llyfrgell. Ewch i canllawiau astudiau Moodle neu'r tudalennau astudio Google Sites newydd. Anfonwch neges e-bost at dîm y llyfrgell yn libraryrows@gllm.ac.uk neu neges ar Twitter yn @llandrilliolib.